Hello ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantiko ia angni Ku·jinma Blog TV-ona. Da·alde anga na·simangna dingtang dakgipa video-ko tariatna am·enga. Dingtang dakgipa misde, ia somaio da·ororo seatangtangko me·chikmarangni gale katgipa bilongen viral ong·enga. Bi·satangko segipako gale katgipa video-rang ga·suen social media-o viral ong·enga. Maini gimin gale katenga, maini gimin segipako ra·a? Anga iani gimin na·simangni uia gita, na·simangni ma·sian baksa bang·gija angni uianiko talatna aro share ka·atna gita kusi ong·bea. Hai ripengrang, knatimangbo, namnika ong·ode, like ka·bo, share ka·bo ne. Anga da·alde me·chikmarangni segipako gale katani gimin bang·gija angni uia gita aganatna chanchieming ia somaini bako video tariatenga. Anga da·ororo video tariaba dongja, video blog tariarangba dongja, maina somairang man·jani gimin anga blog video-rang ka·e roaba dongja, aro a·palchi ong·katarangba dongja, maina indakpile sal somairangba ding·ani gimin nokon roaenga. Uni gimin na·simangna me·chikmarangni seatangtangko gale katani gimin bang·gija na·simangni uia gita angni uianikoba tariatpana aro share ka·atpana ineming ia somaini bako re·baenga. Rimchaksoa na·simang sakantiko ia angni chonbegipa Ku·jinma Blog TV-ona mo. Anga chanchia, da·ororo me·chikmarang seatangtangko gale katenga. Saoba saobarang chanchienggen, indiba angade iani gimin chanchienga. Maini manchi ia me·chikmarangara seatangtangkora gale katna nanga? Maiba reason-de dongna nanga mo? Maiba miksonganide dongna nanga? Ong·jaode segipao dos dongna nanga, ong·jaode jikgipao dos dongna nanga, ong·jaode ramramde an·tangtangni pante me·tra mitingo mikchak ka·saaniko nipilateming bisimang galede ramram katjawa. Indiba maiba family background-o bisimangni janggi tanganio maiba neng·nikanide dongtelna nanga. Uni giminsa bisimang seatangtangko gale katenga. Uni giminsa bisimang bi·sanaba ka·pakjaenga. Iako aganengon saoba saobade namgija dake chanchinaba donga. Indiba anga dekon agangen, me·asarangba bang·batan guala mo. Me·asarangba an·tang nokni skotong ong·eming bang·batan guala aro bang·batan jikgipako chone ra·a. Maina angasa nokni skotong, angasa pilak nanganiko dakenga, pilak nanganiko noko am·e chame on·enga, pilak nangani dabanga skosa, uni gimin angni ska gita anga dakna man·a nanga ineming me·chikrangko bang·bata me·asarangan chone ra·a. Me·chikrangni kattakode, jiktangtangni kattakode bang·bata me·asaan dal·e ra·ja. Uni gimin anga agana ska. Haida ian dakgipa obostarangni a·selba nang·ni jikgipa nang·ko namnikjaeming maiba dakgipa miksonganiona, maiba dakgipa ramaona re·angna miksonganirang dongengnaba donga. Uni gimin na·a nang·ni jikgipako dos galgija nang·ni nokdangni background-ko, nang·ni nokdango batanggimin sal somaio janggi tangani salrangko nipileming mai dosni gimin angkora gale katanga? Maini gimin ang jikgipara angkora indakgipa dukona galon nanga ine chanchiate nipilbo aro mingsara ong·aha ian nang·ni pilak gualanirangko nang·ni jikgipao kema bi·eming, kema bi·an baksa nang·ni jikgipako man·a ong·ode sandipilchina, man·a ong·ode uko sandieming nang·ona rimbapile pilak nanganirangko, pilak gualanirangko kema bi·eming mikkangchiangan dakgipa kamko ka·jawaha ineming na·a nang·ni jikgipako ba jeba ong·china mo, je me·asani jikgiparangan seatangtangko gale katachim, uni gimin nang·ni jikgipako man·pila ong·genchim ong·ode namgipa nokdangko dakna name kusi ong·e jikma jikse janggi tangrimna sandipachina ineming aro man·pilode nama dakgipa kamrango sandie jikko deko re·dilpachina ine mingade nang·ko mol·molna gita kusi ong·a. Indiba ia video-ko aganengon, ia video-ko tariengon chong·motgipa anga nang·ko ine mancha biming mingeming tariatna sikja, indiba je je me·chikrangan setangtangko gale kata, je je me·asarangan jikgipani gale katako man·a, indakgiparangnasa anga bang·gija ia video-ko tariatenga ne. Maina an·ching me·asarangde jikgipa gale katangode bilongen man-solman dongja. Me·asasa me·chikko gale katna nanga. Indiba me·chik me·asako gale katpilode bilongen nina nidika, knatimna nachikol knadika. Angni nikaniode. Indiba na·simangni nikanio mai ong·enggen. Indiba angni nikaniode me·chik ong·eming segipako gale katopilode bilongen nachikol knadike nika angade an·tangde. Ga·su manchaja, ga·sue nik manchaja, maina me·asasa jikgipako gale katna nanga, nang nika ong·ode. Indiba me·chikde segipako gale katna krai nikja. Indiba maiko daken, na·a nang·ni janggi tanganio, na·a nang·ni nokdang dakanio, jikgipanan ka·sarani dongjaode, jikgipakon ka·sae jakkaljaode, jikgipakon na·a angni be·en ine chanjaode, jikgipakon na·a angni janggi tanga gimikna basee ra·aha ine ma·sijaode, baita chakchiken nang·ni jikgiparamo. Uni gimin knatojaoba, knadikoba, me·chik janggi tanganio an·tangna dongtojaode, an·tangna kusiniko man·jaode, nang·ko gale katelaigen. Uni gimin ka·sarangni pilak me·apaskarangko mol·molna sika, na·simangko ku·mongna sika, na·a nang·ni jikgipakoba ka·sapabo, na·a nang·ni jikgipakoba simsakpabo, maina an·ching a·bachenge mikcha ka·sagrikbitingon janggi tanga gimikna sia sikujaona inesa jikgipakode ra·amo. Uni gimin ka·sarangni pilak me·apaskarang, anga na·songko namen mol·molna sika, anga na·simangko bilongen mol·molna sika, na·simang ka·sapae nang·ni jikgipako ka·sae jakkalpabo. Maina me·chikrangoba chu·gimik bil donga, me·chikrangoba chu·gimik uiani donga, me·chikrangoba bilak chakchikani donga. Maina me·chik ong·ana sike me·chikko chone ra·nabe. Me·chikrangoba uina gisik donga, seng·naba bisimangba bilongen gisik seng·a. Uni gimin me·chikrangkoba jikgipa ong·ana sike jiktang ong·ani gimin skatang ka·sagija jakkalpanabe. Da·alo an·ching bang·a social media-rango knaenga. Saoba saobade setangtang, an·tangtangni jikgipana ka·oksieming, an·tangtangni jikgipana ka·pakeming social media gita parakatenga. Indakgipa mande angko gale katanga. Indakgipa me·chik angko nokdang dongako, bagan bari bang·ako, angni bi·sa desa dongako gale katanga. Banoba nikode chingna contact ka·eming ian dakgipa nambalo uiatpabo ine an·chingna social media-ni through uiatenga. Indiba anga chanchia, beben nama namjade ong·ja, indimangba bilongen segipako jikgipa gale katangode namen kratcha·chake nikmanchara angademo. Maina iako aganengon angan dakgipa obostao chagrongjani gimin aganengade ong·ja. Angan dakgipa obostao chagronggenchim ong·ode, haida angaba baditan duk mikchiko man·gen mo. Duk mikchikode man·telaigen, maina janggi tanga gimikna, sia sikuja gimikna jikgipakode ra·jokona. Indiba, ian dakgipa obostako chagrongna skangan, ian dakgipa ja·gao ga·akna skangan, na·a saksa me·apa ong·eming, na·tangan nang·ni jikgipako janggi tanga gimikna ra·eming chanchina nanggen. Na·a anga saksa me·apa ong·eming angni jikgipako pring attam, nangai nangjai, doke sate roode, Nanganaba nangjanaba ukoba ukoba dake kam ge·etari kosto ka·atode bilongen me·chikrangba chaktopaja da·ningmo. Maina me·chik ong·eming, jikgipa ong·eming nang·na dangdike on·paenga. Uni gimin ka·sara angni pilak me·aparang, pilak angni ripengskarang, na·simangko mol·molna sika, nang·ni janggi tanga gimikna nokdang dakgipa, bagan bari dakgipa, tangka paisa chimonggipa bang·genchim ong·omangba, janggi tanga gimikna nang·ni basegipa jikgipaan, janggi tanga gimikko pilak dukko sukko chakrime nokdang dakna chanchie ra·gipa jikgipaan nang·ko gale katahaode mai kusini dongkuenga. Na·a name chanchie nibo, name dake na·a nipilateming, ia pilakko nipilateming nang·ni nokdangko na·a dakatbo. Anga nang·ko mol·molna sika, aro haida na·a bia dakgipa ja·gao ga·akgenchim ong·ode, indakgipa obostana ong·na skangan na·a nang·ni jikgipako namgipa kamona re·dilchinaniming anga nang·ko mol·molna gita kusi ong·a. Mitelbea nang·ni pilak ia video-rangko bon·e nianina, uni gimin hai na·aba indakgipa obostao ga·akkuja ong·oba, indakgipa obostao ga·akna skang na·a nang·ni jikgipa degipako simsake, ka·sae nokdangko dakpachina nang·ko mol·molatna sika. Mande a·gilsako janggi tangengon pilakande man·e cha·na man·ja, pilakande roari nokdang dakna man·ja. Uni gimin sakantinan sal somai donga, sengnapgipa ong·na nanga. Uni gimin kam ka·an baksa janggi tanganio jikma jikse namgipa nokdango dongna sikgenchim ong·ode an·tangtangan an·tangtangko krenggipa ong·na nanggen. Pilak kam ka·anirango, pilak chanchianirango jikma jikse melijaode maming saloba na·simangni nokdang tom·tomani aro kusi ong·ani dongchongmotjawa ripengrang. Hai indakemin na·simang sakantian jikma jikse ku·monge apsan mikkangchi janggi tangpachina aro nokdangko dakpachinaniming angni bang·gija na·simangni uian baksa agan napataniko ianon bon·atna sika. Sakantikon mitela, angni pilak kattarangko aro video-rangko na·simangni bon·e nianina pilakkon mitela. Bye bye.